phambili. Siyabonga uThixo kakhulu. Cela sibazame ngezandla ngcwele. Hallelujah. Bulise ke umoya ingcwele okhona phakathi kwethu. Sibulise otata, omama, obhuti, osisi, nabantwana abancinci ngegama lenkosi Yesu Kristu umphili wethu. Amen. Hallelujah. Hayi uThixo uyasithanda. Uba yayike yenza lento lemvula ngePasika sasawuthi. Hayi right yenze ngoku so that sikwazi ukubona uba senzani phinda wona. Amen. Hallelujah. Akuzawuluka wena sawakhupha namalaphi. Siyibone kakuhle bayithi okubusika ayizikwenzeka le nto. Hallelujah. Siyambonga uThixo yabangcwele. Nenzela nkondla ngoma namhlanje kabethusi. It is phumile isitsho. Amen. Yo straight le namhlanje siphuma imvula isitsho. Siyambulela kuThixo. Bendimthembisile ke lo mfana. Uhlela phethu kwaphucengana. Ba mfana ukuthi ungabe nawanga. Awubethu 12 usigudukile. Hallelujah. Ukuthi xa lephuma endlini ndimthathayo eBhayibhela. Waqhwanyaza. Akasalali. Ufunda incwadi zakhe. Malibonke igama lenkosi. Uthi amehlo lana ayahlaba. I don't want to. 12 o'clock sabe siyambila asondini usiphokasi bonile nawo. Hallelujah. Siyambulela kuThixo abantwana bakaThixo esithwele saphinde sabakhona apha. Seketshilo ke usisiyoliswa ba yena ebengekho kule weekend iphelile ngenxa yalapha enanyana. Amen. Funeka siyinciphise nokubikhulu siyinciphise thina kuba sifuna iphele. Amen. Hallelujah. Namhlanje ke wakhona emveni kwePasika. Hallelujah. Siwenzile ngamazwi ombulelo amakhulu eviki iphelile. Ngendlela yabantu abaye baziphatha ngayo. Amen. Abonakala ba ukusebenza nabantu abakholwayo. Izinto zibasimuntu. Hallelujah. Athethile kabazana napha kakhulu ba umzaya kuleveke ephelile ndeva kamandi nawo ngoba nami ndiyayazi uyaliwe ezicaweni eziPasika nesemihlangano kuphuma ngomnye kwamphombi. Amen. Lo siyambulela kuThixo kakhulu ngesebenziswana abazalwane. Hallelujah. Hayi sike sishayele izandla. Hallelujah. Awubonke wathetha amazwi apha umama usuya ndaqonda lawo amazwi ndiyawakopa nami uzaba ngamazwi wami. Amen. Ngoba kaloku xa isilungu siloko njalo sifuna ulwazi thina ke thetha yafuna uqomba ndiyawathatha la namazwi. Zawasebenzisa bangawami uzawuye kuba umama usuya. Amen. Uthi thetha noba ngathi gqibani ngoku emveni kwale Pasika ibe mandi kangaka. Ethi into ethile uyiboni yapha njani inzatha kayiyeke manje seyi right le ndinayo into. Asafuna ukuvenya into ngoku ndiyeke ngochuku. Ngathi amen ndiyawathatha la mazwi. Ngizawalanza wafaka bepokothweni ndikathi owathi gqini mbetha ngalamazwi. Amen. Ayishayile uNkulunkulu izandla bagcwele. Hallelujah. Hallelujah. Kuba mandi mani ukhonza nabantu abamnandi. Nenachuku nenambona. Abantu abanxanele nje ukukhonza. Amen. Hallelujah. Ngenda yalwa noyalwa ke apha Friday. Not ulay Friday leya. Ngenda yalwa bomba yona. Amen. Utaba dumonakali baninzi baqala kanje batshintshe endleleni. Amen. Hayi bebendi ehlala. Babantu abaqala benza batshintshe. Amen. Yesisibusi. Abantu baxakwe ngabantu phandle ababeqale kakuhle. Batshintshe eswini okwejima kwaqwala eswini. Malibonke igama. Zimbili into ezitshintshisa abantu. Malibonke igama lenkosi.
One eyoqala into ethithisa abantu indlala nokufuna udumo nokufuna atshintshe umuntu. Into yokuqala etshintshe umuntu leyo. Eyesibili into etshintshe umuntu ngumthwalo wabantu. Abantu bamxine azatshintshe naye umuntu. Bona eyeka le nto ngoba abantu bangumthwalo. Hallelujah. Manibuye kule yakho ke isiphoka indaba. Uthi usiphokazi khona into ezayo yabantu abatsha. Amen. Uthe khona into ezayo. Hallelujah. Hayi njalo mntanami. Yavuya futhi nxa uyithethayo. Ngoba ngithe apha ngepasika khange nitsho next bandifuna iconference yabona ba yiwaste yexesha. So ndiyavuya xa ke khona oyi1 oyinotisile uba Nkosi yami ingathi ngakhona into engenzeka. Yabona nje beyithetha nje ufuna yenzeke. Uye yedwa futhi oyifuna ndiyabona. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Sidingathetha ke ndacela kuTata uNikane bangcwele. Sose ndiyithethe. Baba uNikane sikhangelele iveni ekhaya elitsha. Khangela iveni iconference yabantu abatsha izakwenzela ekhaya elitsha. Khangela indawo wena. Lo ndawo ifumaneka so ubhizi ke nalo project ke leyo yokukhangela indawo yokukhonzela inkonzo yabantu abatsha kulonyaka. Bizaba nini? Kawubonakala ngelo xesha. Ayina date. Amen. So izaba sekhaya elitsha yona ngalo weekend Friday, Saturday, Sunday sibe sikhonza pha inkonzo yabantu abatsha. Ngelo xesha zabifike ngalo. Amen. Yes, hallelujah. Siyambulela kuThixo bangcwele. Hallelujah. Okwesibili ke masose ndidlule nakule into phambi kuba ndifunde le verse eyi1 nami ndihlale phansi. Mandidlule kule nto. Siyazi bangcwele sinabazalwane bethu abasefishuka. Amen. Abaye bazithwale. Noba bafike ngo7:30 apha. Behamba bobathathu. Mama uthunywa, tata uthunywa, tata uholwane. Bekhatshwe ke ngutata uyona oqhela ubakhapha. Abazalwane 10 hleli phandlini eqomba inkosi yami. Abazalwane baba ebona utata walophuta gqithi. Utata uholwane. Utata uholwane noba inye iservice angayikhonzana kwepasini. Ebebuya kwi-night shift manje acela utata uwona amlempisa apha enkonzweni iphinda amthatha apha phinda amlempisa emsebenzini iphinda kuye. Yangihlupha le ndaba yabazalwane. Ndani ndithetha nabo ndibantwana bakaThixo singake nathi sizithwale size kuni for nje weekend sizokhonzani imvuselelo. Ndintoni nje ngokutsho ba umzayile. Khange ba same time behlabe nyuka kulafitshu bekhangela iveni. Uthe ubethu u4 izolo later besithi iveni sesiyifumene. Basi bayifumene zantathu enye yabiza imali engenye yabiza imali bathi nansi eyona right ezifumene. Same time ngeke behamba ngayo uthatha uholwane tshona le bawuthunye tshona bekhangela indawo yokukhonzela. Ngokuyithetha nje bathi asikwazi tata ukuyiphosa le nto. Balibonke igama lenkosi. So siyakhona ke bantwana bakaThixo kule weekend ezayo nabakwaziyo. Hallelujah. Nabazalwane bethu abaya siyobabona siyobavelela siyokhonza uThixo. Amen. 3 days Saturday, Sunday no Monday. Monday public holiday. Hallelujah. So sabe siphaya hallelujah. Hallelujah. Sabe siphaya ifishuku. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ibonke inkosi. Hallelujah. Siyambulela uThixo abazalwane. Hallelujah. Ngicela ke sifunde manje namhlanje kubanda kaMandi. Asoxesha la kukhwazela imamtolo noba sibe ndihlande nyiwa. Ixesha nje loba ndithethe nje. Siyambeni isigoduke futhi emveni koko. Hallelujah. Ngicela sithathe ke ngoku sibile kula ncwadi kaTata uholwane. Tata uthunywa ebeyishumayela apha ephasini. Ngicela sibuyele kuyo. Niyayazi mos chilani yona abazalwane. Amen. Akumajomo sicawa kuchila la ndawo. Hallelujah. Hallelujah. Ndawuxelela umama ulivayo yedwa nguye umuntu engekho nombanga. Wonke unye nomuntu uzayishila la ndawo. Hallelujah. Nentombi encinci phakathi tata umayoko. Isiphile. Hallelujah. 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 Ncwadi ka Acts bazalwane Izenzo chapter number 9.
Izenzo chapter number 9. Khona niveze uthi verse 3. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Incwadi yezenzo chapter number 3. Chapter number 9. Yes. Malibonke igama lenkosi. Hallelujah. Usefikile uJesu Hamale Sathana wathatha umthwalo waba usefikile uJesu wathatha umthwalo wabale usefikile uJesu wathatha umthwalo bale Sathana wathatha umthwalo wabale wathatha umthwalo wabale Sathana wathatha umthwalo wathatha umthwalo bale kusathana wathatha umthwalo Hallelujah. Hallelujah. Isinemvuselelo enzima aba Friday. Hey, andayibona into ithi bilapha Friday. Hayi ibiwenye ikhiya le lithi bathatha yazi bazana iCatholic. Ngeke sinetha imvula zithi 1 iqoma yini ba umuntu ba ulanto akaza athumela umyalezo zathi hayi ba uyayibona le message yaba unikani ba makaza athumela imessage. Yathi 1 lendoda ayithethi, yathi 2 lendoda ayithethi, yathi 3 lendoda ayithethi hayibo. Lendoda ingazithethe nje ba le mvula inganinethi imvula. Lengazi yakufuna qomba hayi decide ba bana ujika thunkhaya lithi. Laphume kunzweni ndahamba ndawo banandi. Hayi. Nakuma umhlane bekhona. Hallelujah. Yena ungayicacisa Bhetele ethi bilaba fighting. Hallelujah. Hallelujah. Hayi bazalwane bokuyi conference enzima. No, benisa sibhedlela bayi. Bayi benisa Eastern Cape bayi. Hayi no benisa sibhedlela. Jani ngeke bosikhala hayi no beniyifi bazalwane. Ebe mapu bokunzima sisi. Hallelujah. Emapu bashini. Emapu taingas. Emapu mhlalifi. Emapha ubhala mfana umuntu sitenda ngaphandle kwa uliyabona. Emapha umnina wakaba usikhondisela umnina wakhe la mina. Bese nemnina wakho bawunikani. Now yona le ngiyachuma ndithi kuba unikani ufuna ukwenzani kahle kahle. Wathi ngithembe wena bashini. Ufuna wena ngaphambili. Umapha ngaphandle ubashini. Yebazalwane into bilaba Friday ndithi hayi Nkosi yami. Hallelujah. Now thembe mama ngaphambili ubashini uthi ke ngoku uthi ngokuthatha ulantuka lo mzalwane umaba ngaphambili umthathe njengomzalwane onamandla. Namandla lo mzalwane okwenza umsebenzi kaThixo. And uyawudonsa umsebenzi kaThixo. Ufuna uye phambili. Na ufika ke ngoku lo mzalwane athatha uInga. And futhi une strategy bawunika lento yakhe yenza kakuthi la umbona. Jeba eme apha ubashini the. Umzalwane onamandla. Utayingazi utayingazi ufaka iuniform yakhe yonke yomsebenzi. Uthi bamba lo mfana
abamba uBhashini ambamba kodwa imbamba ebhuti umbambile uBhashini umthe uthi ke ngoku njengamzalwane onamandla ke ngoku ofuna ukwenza umsebenzi kaThixo bheka phambili wena njengamzalwane onoSathane ofuna umsebenzi kaThixo ungabheki phambili yemva lo unamandla ubheka phambili ufuna umsebenzi kaThixo ubheke phambili lo ungene kuSathane othunyelwe apha udonsa lo mzalwane ufuna ubheka phambili umtsalele emva wathi masiye uvela wathi uBhashini ubheka phambili wavela hamba nayo ingazi akuthathana smile Engathi bawunika uthi wo Aze mkena uBhashini Hallelujah ayizibukele likhona pha kuLithuba ndifake ndiyazikhatha abazali kodwa ayitheleni manje ndifake Amen Na uthi ke ngoku njengoba ngoku lo mzalwane enamandla efuna ukubheka phambili efuna ukwenza umsebenzi kaThixo lo ebemdonsele emva uhlulekile na kuyabonakala lo mzalwane usenako ukuthwala enye load wathatha onomfana oqinileyo wasekhayini ethothwa umhlalifu wathatha wathi mbambe ngapha umhlalifu banjwe ngapha uIngasi banjwe ngapha ngumhlalifu wabheka phambili ibhuti baba kudonsele emva baqatshelwe nguSathane abafuna umsebenzi kaThixo ubheke phambili wathi uyazazi uBhashini hayi zambamba wathi uyazazi uyazambamba zasuke zaza naye emva wathi wo wanqanda wathi niyayibona inhlungu evelile lo mzalwane lo mzalwane usumsebenzi kaThixo phambili but kunaba abazichef abazipoison lo ufuna umsebenzi kaThixo ubheke but kunezichef zimbi zimdonsele emva wathi ke ngoku iza wabiza uSibalo umfana kaHorayi wabiza yena wathi join uBhashini uBhashini noHorayi ziyaphambili ababili badonsa bayemva kwabonakala ba ngoku yayi umsebenzi kaThixo phambili sihamba naye le load hayi bazalwane uthi bawunika ndiveni bazalwane ndiveni lento endiyithetha ngaqonda Nkosi yami ebazalwane ibinzima iconference ilapha le nto ndiyikhanje phezulu alibonga igama lenkosi yabe ivula singanethi kanje hayi sifunde ke uverse number 5 funda ke nkosikazi chapter 27 uverse number 5 wayiphosa phansi endlwini kaThixo apho lo mali yes wemka waya kuzixhoma apha ke ngobazalwane siyamazi uJudas ebehamba noYesu uJudas ngomnye wabafundi abayi12 uJudas ngomnye wabantu abafumane imfundiso efresh ephuma kwinkosi uqobo uJudas ngomnye wabantu ebeke bakhutshwa inkosi abanikeza lithi iBhayibheli incwadi kaLuka wabanikeza amandla wabandulula baphuma bayoshumayela babuya besithi ezazinto ezenzeka Nkosi sihamba nawe zenzekile nokungekho uJudas ebehamba noYesu futhi uJudas wayenesihlalo esingcono engumphathi wemali wayeshuleziwe wayefundisiwe wayenziwe but ndiyabetha uJudas kuyignora imfundiso into yelimazo uJudas ukuthi kuthethiwe bengathi akuthethwanga into yabetha uJudas ukuthi kufundisiwe bengathi akufundiswanga wake bazalwane masiyazi lento manje uYesu kwaprofethwa ngaye kwathiwa uzawufa eseza emhlabeni bakanjiwa uzawubulawa engcatshwa ngubani ukungatsha kwaYesu kwakuzalisekiswe but bangajonga la uzaliseka koJudas that is why wengalali bongayo amen that is why wena ufuna ukuthi izwi laThixo malizaliseke ngapha but not kakubi okuprofethayo makwenzeke ngempilo yakho but ngendlela engayiyo waphila careless uJudas lithi iBhayibheli waqale wangena ephuma sorry
Waba into engene iphuma. Athe lapha bengekho. Athe lapha bengekho. Manje bayigama lengozi. Yabona namabuzo ndiyacebisa abantu bakaThixo. Xa ungayazi into ithi hayi ngiyacela ngayazi le into andifuni ukuyithembike because ungafundisi izinto konke sizakufaka esikhukhwini. Because njengoba sifundisa ngohlobo nje kuphunye kodwa uzafika nizathi hayi ungayithatha le ungayiyeka le ungayithatha le ungayiyeka le kanti sowumntwana oThixo. Ngoba kunabefundisa aba-undercover. Thunywe nguSathane abefundisa into engekhoyo. uJudasi ke wafumana umoya ombi wangena ngayo uSathane uba makufutsheze. Wabhatala imali uJudasi. Wanikeza imali. But ngazivayo lo mali leyo zange ayenjoy. Bona mama verse 5. Wayiphosa phansi endlini kaThixo apho lo mali. Wemka waya kuzixhoma. Wanikwa imali. Wakhupha information. Bafika bambamba uYesu. Lithi iBhayibheli nxa ufunda kakuhle wafike wamanga. Ngoba seke baxele laba engenda mbamba zenkolo banguye. Wafike wamanga wabona uYesu baThixo sawundenza ngohlobo na Judas. Judas sekebhathele. Holy Spirit. Khona inhlawulo sekayifumene. Wabantu uYesu wafa wabhubha emveni kokuhamba. Lithi iBhayibheli ngekuzange ienjoy lo mali leyo. Wathi eyayibuyisa amadoda ndenzeka kubi. Anenzanga kakuhle buyisa. Nansi imali ababe sayithatha. Ngoba ndifuna ukuxela namhlanje ayikho i-thank you card oyawuzuyifumane kuSathane. Noma ungamsebenzela kangakanani angeke umfumane uyenkosi kuSathane. Noma ungamenzela ntoni ube ngumqobo wena misikaThixo lingenziwa ube ngumqobo yokuba ngeke awubonga uSathane. Lithi wayithini noma leyo wayilahla phansi bathi asayithatha. Seke khala inyembezi ukuthi bendingene intombi. That is why bazalufuna ukuphile careless. Ngibonga igama likaNkosi. Ungayingeni. Ayingeni. Yabona mina ngomzo. Housewife. Abafana beshumana emzini ade bayalo ngathi abafana. Bashumana sabucawe. Bayazi. Abafana njengomuntu utata. Abafana. Njengoba abafana ingayingeni engayazi. Shumayela noKristu. Ingayingeni engayazi. Shumayela noKristu. Siyekeni makeup, siyekeni ibhruku, siyekeni amacici wabantu, siyekeni iselingeza mingeni. Shumayela abantu, shumayela uKristu. Yekele ukuthi sayiqonqa ibandla selungu sibaliya ngapha. Ningashumayela uKristu. Shumayela uKristu. Ngoba ungizongcabela ibhruku zabantu, ungcabela amacici wabantu kanti kwawena abhotizela nje. Uzaphithwa sasezimake-up wena. uJudas ke ngoku zange ayi-enjoy imali. Holy Spirit. Kafunda Izenzo chapter 1 verse 18. Ndifuna live bangcwali namhlanje kwenzela uba noba uSathane ufuna ukwenzisa ntoni kodwa uqonde kakuhle uba asikho isibongo asikho isincomo oyawuzusifumane kuSathane. Izenzo chapter number 1 verse number 18. Ngibele ukushumayela. Izenzo chapter number 1 verse number 18. Kaloku le ndoda yathenga umhlaba ngaloo mali yayifumana ngenkohlakalo. Leyo mali yayifumana ngenkohlakalo yathenga umhlaba. Yes. Yawa ngesisu sagqabhuka. Bona zangafika kuhle. Yeboza umuntu ongafuna ukuthobela izwi awu uzifake engozini. Umuntu ongafuna ukuthobela izwi akadeleli ibonakala akadeleli ba umzali akadeleli icawe akadeleli bazala akadeleli kodwa udelela uThixo. Bantu igama lenkosi. Yabona umuntu nomzana usesiphamela apha ngaphambili. Unisika ndihleli phansi.
uthi be careful ukudelela uThixo. Hallelujah. Hallelujah. Uyasondla asigcine umalusi siyamasi uyasondla asigcine umalusi siyamasi. Masithanda sebantwana bathi uyabona kusihamba. Uyabona abamoya ngokucimbulela uhleli bawo. Amen. Amen. Hayi le age yethu musisakhawuleza ukusiqinile. Sofuna isikhathana. Hallelujah. Funeka abantu abazawuhlakanipha abangcwele kweli lizwe. Zange enjoy uJudas. Imali. Ndifuna amagaza ndixele ngoku mfana wam xa ushumayela. Ushumayela inyani. Ngoba ezinto zithetha sokungavuka inyama yama ifuni man. Nami ndiyafuna ukuthandwa. Nami andifuni ukuzondwa but ke ngoku inyama yama ivumi ndithule. Ngoba lizwi esibizelweyo. Asikwazi uxokisa abantu. Libonke igama lenkosi. Libonke igama yini mjani. Amen. Ukuthi malume athithi ngawo. Amen. Abayiqhelile abazabantu cawe. Lathi ndize kuwe. Libonke igama lenkosi. Hallelujah. Uthengane lo. Ndidibane naye nyawe wanomvalo. Zina 11 years abafana ndibazi. Sadibana ngo-2016 mvanga wezalali ziyithukene kwenye Cenganene wayezoshumayela. Udala washumayela emncinci. Nanto benibone yenza apha ngepasika. Nanto benibone beyenza apha ngepasika. Wayedala emncinci. Ndiye umuntu oncediweyo nguThixo uyamva. Yabona umuntu obencediwe nyani nguThixo ka enjoy esonweni. Malibonke igama lenkosi. Thenda umuntu bencediwe njani akuhlaleki. Lanto beyithetha apha ukuthi nayi sendiyivusa iwhisky khona into ethi qhele enhloko. Sendiyifakile efrijini because umuntu ebencedwe nyani nguThixo ka enjoy isonto. Akuhlaleki nje uyaqonda uhlale novalo. Malibonke igama lenkosi. And you two ezazinto bezithetha apha umbala abantu abangazithetha. Xa besathi iva betha kanje ngeke ndithethe. No kwenzeka thoni kuwe. Ndike ndawethulwini waniphakamisa uThixo. Ndimile nje ndinamanxeba. Ndinesikhazi kodwa uniphakamisile uThixo. Ungasube umzalwane xa besathi amen kume nabasathethe. Xa sakwazi ukuthetha bathi amen hayi bayigqibile. No. Vululo. Hayi bazalwane ngifuna ukuthetha andingathi mhlawumbe kwanye ngizayithethe kwanye ngathi ndithethe. Andikwazi kuwa mina. Andikwazi kuwa. Kuwa le nokuwa. Kambe ndimuntu onoluvalo lokuqhuma. Andinayo experience yakhe navyo nekhonza nje. But yona umuntu basesithi hey akuhlaleke kuweni. Ndibene picture Ndine picture yangozo kuthiwa ndihlisono ngoku. Kuthiwa ndinamakazana ndiyancila nduyi ndine picture yam sendinjalo nje. Andike uyabona yabona basuye sasimgqegqitha uSathana. Ungakasifumane ngokuhlekisa ngathi Thixo ndingancila ngoku ndihamba ngathi nje. Ndihamba njalo abantwana lonke elizwe because sasimgqeke kakhulu uSathana bomso. Kwani libe kumlenizi into zidela ngoye ucimba ngoku malibonke igama lenkosi. Hallelujah. Cela siphakame sithandise.
ndifuna ukumazi, ndifuna